Maupay nga aga, mga idol. Yana ngay-an nga adlaw, makadto kita han Metrobank han Palo. Kay kuno, hi Idol, masweldo. Will you please repeat it? Hindi totoo yan. Daw, kitaa daw niyo, Idol, nagpapagwapo. Kay malakat na ito, kay wi-withdrawhon na an iya kuno sweldo. Tayo po, mga kadol, ay abutan na tayo sa Metrobank upang kunin natin yung ating first sahod dito po sa ating Facebook. So tara, let's go. Ayos. Agi daw, agi daw, gingawas na ni Idol an iya motor, kay amo it iya gagamiton pagkuha it iya sweldo. Agi daw, ginsulot na ni Idol an iya bango. Baga-baga na tiya nan holdaper. Ngan ginsulot na gihapon niya an iya helmet para daw safety. Ngan sumakay na hi Idol han iya motor. Ngan gintikangan na niya pagpaandar. Ngan adto na, lumakat hi Idol. Makobra na iton. Wow. Harani na ngay-an kita han traffic light. Diin harani na an Metrobank han Palo. Daw, ito na, nakikita na ni Idol building han Metrobank. Makakasabaw gud niyan. Ayan, nag-stop muna hi Idol kay may-ada e-bike han iya atubangan. Ngan lumigdo na hi Idol. Agi daw, harani na. Harani na hi Idol makakuha han iya sweldo. Ito na, maparking na hi Idol. Gin-off niya an iya motor, ginkuha an susi, ngan humaw-as. Ngan kumita pa hi Idol han iya camera. Imbis na masakob na la, sumiplat pa. Napaawa gud ada ini hiya. Adto na, napila na hi Idol. Ngan naghuhulat hiya kay may-ada gihap pila. Pira ka minuto nga paghinulat, nakasakob na gihap hi Idol. Tikangan na ni Idol pagtulpok para makuha na an iya sweldo. Adto na, ginawas na. Iya na gihapon ginihap, mga idol. Pira daw an sweldo ni Idol, kamo na an bahala. Ngan ginawas ni Idol, tikang ha sakob han Metrobank, tikadaop na hiya ngadto han iya motor. Agi daw, napaawa gud hi Idol. Mauli na hi Idol kay nakuha na niya an iya sweldo. Sidngan niya an mga bata nga shout out kamo dida. Tinawala an mga bata, marga na hi Idol para na umuli. Lumingi anay hiya ha wala ngan tuo para an iya safety. Ngan adto, lumarga na utro hi Idol para na gud umuli. Malipayon ini hi Idol kay nakakobra an iya sweldo. Ayos! Ngan adto na, umabot na hi Idol ha ira balay. Damo nga salamat ha iyo suporta, mga idol. God bless you all. Bye-bye!